Ini adalah sultannya para keycap, yaitu Seraki yang pakai ceramic keycap. Yap, ini keycapnya terbuat dari keramik yang nggak kelihatan glossy, premium, dan keren juga. Tapi kalau yang buat para pecinta RGB, dia semi transparan, jadi keren banget juga tuh bisa dilihat. Gak cuma itu juga, dia build quality-nya sangat premium. Ini tuh kedua lebih tough daripada Diamond, jadi Diamond nomor 1, ini nomor 2, mantap. Printingnya sangat bagus, sangat jernih, dan ini yang versi kedua Seraki, jadi belakangnya tuh stemnya sudah terbuat dari plastik yang lebih durable dan gak bakal nge-scratch atau gak bakal ngerusak switch yang kalian pakai. Yuk, kita langsung lihat tes untuk detailnya. Tapi sebelum kita masuk ke sound testnya, kalau misalnya kalian mau beli keycap ini, gue bakal taruh link di deskripsi, atau kalau misalnya kalian ingin lihat full videonya, ada di link di deskripsi ini atau di channel gue. By the way, ini dia sound testnya.